Hai, kembali lagi di channel MMC Komputer Indonesia. Pada kesempatan kali ini, kami akan memberikan tutorial cara pasang SSD pada laptop Lenovo G470. Pertama-tama kita balik laptop, kemudian lepas baterai yang telah terpasang. Setelah itu lepas baut dan lepas casing. Kemudian lepaskan baut pada bagian SSD. Lepas SSD yang tertancap pada laptop. Lalu lepas baut pada bagian samping SSD agar bisa dilepas dari pengaman. Lepaskan perlahan, kemudian kita ganti dengan SSD yang baru. SSD merek Bogosar 128 GB.
Setelah terpasang SSD yang baru, kemudian kita pasang baut pada bagian SSD dan gasing lagi secara perlahan-lahan. Jika sudah terpasang, kita kembalikan lagi baterai yang tadi kita lepas. Kemudian kita coba hidupkan laptop Lenovo seri G470. Kita tekan tombol Fn dan F2 secara bersama-sama. Kalau tidak bisa, kita tekan tombol Q saja secara berkali-kali. Setelah berhasil masuk BIOS, jika sudah terbaca SSD 128 GB, kemudian siapkan flash disk. Kita coba install Windows 7. Pada laptop, hidupkan laptop, setelah itu pilih bahasa Indonesia dan Linux. Kemudian klik bawah, pilih bagian bawah sendiri lalu klik. Kita berikan tanda centang pada bagian pojok kiri bawah lalu next. Pilih custom, install Windows only. Jika sudah, nanti akan muncul partisi pada SSD. Kemudian sampai pilih format yang kita pilih. Itulah tadi cara pasang SSD dan install Windows 7. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Dah.